Хайырлы сәгатьтә Сәләм каналында Ишимбай яңалыктары, студияла Алина Садриддинова. Бәләкәй қалаларда һәм тарихи биләмәләрдә уңайлы қала мөхите булдыру бөтә Рәсәй конкурсында Ишимбай районы уңышлы катнашып килә. 2020 елда калабызның Ленин майданы тап ошо проект буенча төзекләндерелгәйне. Быел конкурс сектәрендә Ишимбай халкы өс ямәгать территория араһынан Александр Матросов исемендәге Үзәк мәдәният һәм ял паркы өсөн тавыш бирде. Тулырак киләһе язмала. Александр Матросов исемендәге Үзәк мәдәният һәм ял паркы 1946 елда асыла. 60-70 елдарда бында төрле аттракциондар эшләй, концерт һәм башка мәдәни саралар еш үткәрелә. Һуңгы елдарда паркка ял итәргә йөрүчеләр һаны ярайһы ук кәмене. Парк үзенең элекке популярлыгын югалтты, ди Александр Матросов исемендәге Үзәк мәдәният һәм ял паркы директоры Ринат Ишимбаев. Прежде всего хочу сказать, что по сравнению с прошлыми годами у нас трафик посетителей в парке значительно снизился, и связано это в первую очередь с тем, что в городе появилась масса новых точек притяжения, новые современные концепции. Таким образом, парк утратил былую популярность, и тот факт, что сегодня запланирована такая работа по реконструкции парка, очень позитивно скажется на жизни горожан. Паркка ял итергә йөрүчеләрдән күбеһе олы буын кешеләре. Улар бында килеп саф һава һулап, скандинав таяктарында йөреп һаулыктарын ныгыта. Күбрәк эскәмияләр куйу, парктың тирә-ягына сәскәләр ултырту, яшьләр өчен спорт майданчыкларын яхшырту кебек теләкләрен җиткерде улар. Парк директоры Ринат Фәтих улы әйтүенчә, паркка реконструкция һуңгы тапкыр 2015 елда эшләнә. Төзекләндерелгән объектларның күбеһе эшлектән сыккан, күңелһеҙ хәлдәр дә осрап тора, вандаллык күренештәре лә еш булгалай. Шугала яңа проект-сектәрендә парктың йөҙөн үзгәртеү безнең төп бурысыбыз, ди ул. Конкурстың икенсе этабы 25 февральдан 23 мартка тиклем дәвам итәсәк. Кала биләмәһе хакимияте сайтының онлайн форматтагы кушымтаһында теләгән һәр кеше теләктәрен һәм үз тәкъдимдәрен индерә ала. Һуңынан Калалар үҫеше институты һәм проект оешмаһы хеҙмәткәрҙәре менән берлектә йәмәғәт тыңлауҙары ойоштороласаҡ. Был ваҡытҡа проектлаусылар тарафынан бер нисә вариант әҙерләнә. Улар урындағы халыҡҡа еткереләсәк. Алина Садриддинова, Захир Хәсәнов, Ишимбай яңылыҡтары. Республика башлығы указына ярашлы Башҡортостан Республикаһының халыҡ шағиры Рәми Ғариповтың 90 йылығына арнап ҙур юбилей саралары ойошторола. Яңы ғына Ишимбай ҡалаһының Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге 2-нсе һанлы башҡорт гимназия интернатында Рәми Ғариповтың тыуыуына 90 йыл тулыуға арналған ҡәҙер һәм хәтер кисәһе үтте. Сара сигендә китап уҡыусы ата-әсәй, китап уҡыусы бала республика буктрейлер конкурсына йомғаҡ яһалды. Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге 2-нсе һанлы башҡорт гимназия интернаты был көндө республикабыҙҙың төрлө төбәктәренән йыйылған уҡытыусылар, уҡыусылар һәм уларҙың ата-әсәләрен, ишектәрен киң асып ҡаршы алды. Бында Башҡортостандың халыҡ шағиры, билдәле йәмәғәт эшмәкәре Рәми Ғариповтың тыуыуына 90 йыл тулыу айҡанлы үткәрелгән саралар сектәрендә китап уҡыусы ата-әсә, китап уҡыусы бала республика конкурсына йомғаҡ яһалды. Сараны Башҡортостан Республикаһының Мәғариф һәм фән министрлығы Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университеты менән берлектә ойошторҙо. Конкурстың йомғаҡлау этабы тап Ишимбай ерендә үтеүе бик урынлы. Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге 2-нсе һанлы башҡорт гимназия интернаты, китап уҡыусы ата-әсә, китап уҡыусы бала республика конкурсы ойоштороусыларының береһе. Әйткәндәй, белем биреү сағында 22 йыл рәттән президент һайлауҙары үтә. 9-11 класс уҡыусылары араһынан Ғәлиә Шәрипова быйыл гимназияның президенты итеп һайланды. Гимназия интернатының президенты булараҡ, уҡытыусыларым һәм һабаҡташтарым алдында тантаналы ант бирәм. Ойоштороусылар әйтеүенсә, конкурстың маҡсаты изге, ғаиләлә ата-әсә менән бала араһында үҙ-ара аңлашыу, һөйөү тәрбиәләү, балаларҙы китап уҡыуға йәлеп итеү, һәләттәрен үҫтереү, уларҙа изгелек, намыҫ, сабырлыҡ, маҡсатҡа ынтылыш кеүек матур сифаттар тәрбиәләү. Конкурстың талаптарына ярашлы шиғыр уҡыусылар, әҙәбиәттәрҙәрҙе уҡыусы балалар үҙҙәренең ата-әсәләренә бергә төшөргә тейеш ине. Йәғни беҙ үҫеп килгән быуынды бөгөн ҡағыҙға баҫылған китапты уҡыуға йәлеп иткән ваҡытта ғаиләһе менән бергә уҡырға йәлеп итергә кәрәк дигән фекерҙән, идеянан сығып
коюлду ул. Конкурс йылдан йыл үҙенең географияһын киңәйтә бара. Быйылғы сарала Ишембай, Стәрлетамаҡ ҡалаларынан, Бүздәк, Миәкә, Федоровка райондарынан ҡатнашҡан уҡыусылар араһынан еңеүселәр күпләп сыҡты. Шуға мин белән тел ҡәҙерен, Рәми Ғарипов тәржемәләре, тарих шаңдауы, Умырзая йыры, әҙәбиәттә яңы һулыш, баласаҡ китаптары номинацияларында еңеүселәр билдәләнде. Улар маҡтау ҡағыҙҙары һәм махсус приздар менән бүләкләнде. Диана Ғарифуллина Әхмәдзәки Вәлиди исемендәге Башҡорт гимназия-интернатының 10-нчы класс уҡыусыһы. Конкурста ҡатнашып, ул Рәми Ғарипов тәржемәләре номинацияһында еңеүсе булды. Төрлө китаптар, әҫәрҙәр уҡырға яратҡан Диана әленән-әле белемен камиллаштырырға тырыша. Был буктрейлер конкурсында мин Рәми Ғарипов тәржемәләре номинацияһында еңеүсе булдым. Үҙемдең уҡытыусыма Әмирханова Файгөл Симирбайныға ҙур рәхмәт тип әйтәм килә. Сөнки ул миңә шул Рәми Ғариповтың ижадына нисек әйтәм, күҙемде асты. Педагогия фәндәре кандидаты, доцент, Мифтахиддин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының Башҡорт филологияһы факультеты Башҡорт теле һәм әҙәбиәте кафедраһы етәксеһе Сәлимә Таһирова, Башҡорт теле һәм әҙәбиәте кафедраһының өлкән уҡытыусыһы Гөлфиә Дәүләтҡолова, шағирә, драматург, журналист Шәйехзада Бабич исемендәге Йәштәр дәүләт премияһы лауреаты Кәнзилә Дәүләтбирҙина ла конкурста ҡатнашыусы уҡыусыларҙы ҡотлап үҙ теләктәрен еткерҙе. Был көндө сәхнә түренән яңғыраған шиғырҙар, әҫәрҙәрҙән алынған өҙөктәр, йыр-моң һәр кемде дәртләндереп, илһамландырып торҙо. Алина Садриддинова, Захир Хәсәнов, Ишембай яңылыҡтары. Районда ауыл хужалығы ярминкәһе йыл әйләнәһендә үткәрелеп тора. Һәм был яҡшы традицияға әүерелде. Шәмбе көнде үткәрелгән ярминкәлә хәбәрсебеҙ Хәнә Мәҡсүтова булып ҡайтты. Шәмбе көнде ҡала баҙарысында ярминкә үткәрелде. Бында ауыл хужалығы продукцияһының сифаты өсөн шик тыумай. Ит, һөт, бал һәм башҡа тауарҙар сертификатҡа эйә. Бынан тыш, һатыулашыуҙа урынлы. Һатып алыусыларҙы шулай уҡ киң ассортимент йәлеп итә. Магазиндарҙа ҡайһы бер продукцияға хаҡтарны күтәрелһә лә, баҙарҙа хаҡтар шулай уҡ ҡалған. Шуға күрә төрлө ауылдарҙан үҙҙәренең продукцияларын килтергән һатыусылар янында халыҡ күберәк. Йәрминкәлә ауыл халҡы үҙенән артҡанда һатып ҡалырға тырыша. Һыйырҙары быҙаулағандар, һөт һәм унан әҙерләнгән ризыҡтар тәҡдим итһә, нәҡ ошо мәлдә өй тауыҡтары һала башлаған ауыл йомортҡаһына ла ихтыяж ҙур. Миҙгеленә күрә баш тояҡта үтемле. Картуф, сөгөлдөр, кишер, төрлө үләндәр менән дә һатыу итәләр. Бөтә хаҡтар күтәрелгән ваҡытта беҙ һөт продукцияны хаҡты күтәрмәйбеҙ. Күтәрмәнек, конечно. Игендең хаҡы ҡиммәтләнде, бесәндең хаҡы ҡиммәтләнде. Шулай булһа ла халыҡ инде үҙенең ризаһыҙлығын белдерә инде. Мына ҡиммәт, бөтөн нәмә ҡиммәт тиҙәр. Беҙҙең мына ауыл продукцияһы ҡиммәт түгел, арзан. Иң арзаны беҙҙең ауыл продукцияһы. Свежий нәмәне һатырға тырышабыҙ бөтәһендә. Халыҡ риза алалар. Хәҙер хаҡлар артһа ла, беҙ һаман шул көйҙә тотабыҙ пока. Бесәннәрҙең, рулоннарының хаҡлар артты бит инде. Фуражларҙың хаҡы артһа ла, беҙ пока шул хаҡларҙы тотоп киләбеҙ инде. Магазиндарҙа ҡапыл ғына артҡан хаҡтар халыҡта ризаһыҙлыҡ тыуҙыра, әлбиттә. Бигерәк тә оло йәштәгеләр аптырауда ҡалған. Баҙарға сығабыҙ инде, йәш йөрөйбөҙ баҙарға. Һәр пенсияла бит инде. Хаҡларҙы мына сағыштырып ҡарайбыҙ. Магазинда ҡаһалай, баҙарда ҡаһалай. Мына әле баҙарға сыҡайныҡ мына подругам белән. Әллә ни хаҡлар артмаған инде. Нисек булған, хаҡлар шулай тора. Күкәй ҙә шулай, һөт тә шулай, ҡаймаҡлар ҙа шулай. Магазиндарда хаҡлар ныҡ артҡан. Шәкәр юҡ, булһа ла ҡиммәт. Күпме инде шәкәрҙең хаҡы әле? Әле шәкәрҙең хаҡын мин магазиндан иткәйнем. Нигә 97-ме? Мин 75-кә күрҙем. Төрлө ерҙә тимәк хаҡтар. Төрлөсә, эйе. Баҙарда колхоздан килгән халыҡлар күп. Аларҙың тауары бер ҡасанда хаҡы артманы ул. Шул уҡ хаҡлар. Бына сағыштырып йөрөйбөҙ. Мин элекке һатыусы, шуңа цифрҙы бик яҡшы беләм. Сағыштырам.
Кеше магазинда күрдек үрдәктең хакын 350, мындала халыкларның кулында 350. Кеше бүген бик юк, чөнки кеше булган итен көзгөнө урынлаштырып бетә. Авылда туганры вала мыңа тиклем тутмай инде, хатырын хатып бетә. Базарда бал хатучылар үткән елгы продукцияһын хатып бетеп бара. Балдың да хакы күтәрелмәгән. 1 килограмм балдың хакы 450-500 сум тирәһе. Базарга сыгып кемгәлер акча төләгәнсә, ярминкәлә буш урын алып сауда итү күпкә отышлырак әлбиттә. Көндәр елның менән сауда итүчеләр дә, хатып алучылар да бермә-бер артасак. Чөнки халыкка шикле сител продукцияһы түгел, ә сыйфатлы үзебезнең азык-түлек кәрәк. Хана Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай яңлыктары. Сәрвәр Сайранова исемендәге Башкорт халык театры Ишембай кала мәдәният һарайында Мөдәррис Багаевтың «Аваз бирә сал тарих» спектакле менән Алтын тирмә театрлар конкурсында катнашып, халык исемен расланы. «Аваз һала сал тарих» сәхнәгә яңынан кайтты. Туган төяк, атабалык, тәбигатькә хаксыл караш темаһы бүген дә үз көн үҙәклеген югалтмай. Артабан тулырак киләһе сюжетта. Нәмә булды? Нигә капы? Караңгыланды дөнья. Тәтегез! Һин юк, һин кайда? 2019 елның декабрендә Сәрвәр Сайранова исемендәге Башкорт халык театры коллективы Кала мәдәният һарайында Мөдәррис Багаевтың «Аваз һала сал тарих» пьесаһы буенча куелган спектакльдән премьераһы менән чыгыш яһагайны. Кызганычка каршы юрматлардан элек-электән изге һаналган Торатау эргәһендә барган күренешләрне сагылдырган пьесаны пандемия шартларында киң аудиторияга сыгарудан туктатып тордылар. Шулай да «Аваз һала сал тарих» сәхнәгә яңынан кайтты. Сәрвәр Сайранова исемендәге театр халык исемен раслауга тап уны тәкъдим итте. Спектакль башланыр алдынан уны куючы режиссер, театрның итәкчесе Рүзәлия Әхмәтьянова менән әңгәмәләшергә өлгердек. Ул 17 ел инде Башкорт халык театрын җитәкләй. Бұл спектакль темаһы менән бик актуаль. Ул инде безнең Юрматы ыруының тарихи шәхестәрен күрһәтә. Һәр образды төрлесә итеп бидәргә тырыштык. Экранда күрһәткән фильмдар менән, этна стильдәге йырдар менән, кубайырдар менән, музыкалар менән тыгыз бәйләп, тулы бер тулы метражлы спектакль тәкъдим итәбез хөрмәтле тамашачыларыбызга. Спектакль барышында экранда конкрет осырга багышланган фильмдардан өдек күрһәтелә барды. Этносилдәге көйдәр, кубайырдарды индерүдә пьесага ям өстәне. Әсәрдә барган вакыйгалар, күтәрелгән проблемалар, төрле осырга карамастан бүгенге тамашачылар аудиториясына кызыклы. Юрматларның бай тарихын сакылдырган спектакль берничә сюжеттан һәм образдан тора. Геройлар үзләре Каяташ янында монолог менән сыгыш яһай. Рольләрдә лә күбеһе укытучылар, авыл агниләре, мәдәният хезмәткәрләре башкара. Минең уйнаган ролем минең үземә бик нык якын. Мин үземдә кайнап әлеге вакытта яшәйм бит инде. Һәм шушы Кышбикә киленемнең уй-хисләрен якын итеп үземдә кайнар ролендә уйнагастан, миңа бу роль бик нык якын. Менә бу рольдә миңа уйнау снапта бик авыр булмаясак, чөнки бу роль минең булмышыма тап килә. Шулай ук тыйнаклык һәм хабар булу ул минең характерыма хас дип уйлыйм. Театрда уйнаган һәр кеше тарихи роль башкара. Бұл улар өчен горурлык та, зур яуаплылык та. Безнең бөек шәхесебез Әхмәтзәки Вәлиди тугандың кызын уйнауы тәүдә рольгә керә алмай, керергә авыррак булды. Шундай бөек кешенең кызы, профессор кешене уйнауы еңел булманы, әлбәттә. Но үземсә генә уйлыйм инде, кисерештәрем, уны карап, фотоларын, видеоһын карап, үземдә шуны кисерештәрне кисердем һәм рольгә кергәнмендер дип уйлыйм. Башкорт театры ул туган телдә, гореф-гадәтләрдә һаклап калырга ярдәм иткән рухи сыгынак. Ошо коллектив усагын һүндермәй дәртләнеп, илһамланып эшләп йөргән артистларыбызга яңнан яңа үрдәр, уңыштар теләйбез дип таралышты спектакль карарга килгән халык. Изге хәбәр килде. Кара
калды. Кыргыз илинде хон итеп ак кийизге көтергендер. Ысылмага хабар кайды. Сын келинкейим, сын. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай яңлыктары. Ошоның менән яңылыктар сыгарылышы тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашкандарға тиклем хушлаша. Һау, сәләмәт булығыҙ.